Nekat. Start. Keceplosan ya guys. Hai guys, kembali lagi di channel aku dan aku pengen cari tempat terang di sini. It's okay. Ngevlognya di sini, ngevlog videoinnya dan this it. So, aku pengen watch musik terdekat aku dan let's get started. Ini top berapa ya? Nanti lihat aja top berapa. Let's get started. Ya guys, ini top 4. Let's get started. Untuk yang pertama aku ada bukan yang pertama, top 4. Pokoknya Hello Kitty. Ini ada tag ini homemade tag, oke. Jangan ada sinar itu yang mau kita muter balik. Kayaknya sinarnya ada di bentar ya, ada orang gitu enggak di sini sinarnya. Ini aku videonya di garasi ya. Ini kan ada bocengnya dan ada homemade tape. Maaf. Ini namanya Hello Kitty Pink Glasses, padahal namanya Hello Kitty Glasses Pink karena dia itunya emang pink. Ada orang, jangan ngejudge, oke, jangan ngejudge. Dan belakangnya ada tulisan slow and cute. So let's squish boceng. Kita squish ininya dan ya cuma sekali. Atau ini ya, yang selanjutnya nekat juga dan ini license tapi agak ke kamenan license and common. Berarti ini kan untuk license-nya doang kan? Belum. Berarti ini belum. Wah. Belum milk bottle. Yang belakangnya soft and cute. So ya, yang berikutnya ini. Kayak udah potong gitu. Ini potongannya ada di sini dan ada packagingnya juga. Ini packagingnya pakai packaging HP-an. Ini tagnya. Aduh, jangan. Bentar
Kita cari tempat yang lebih terang. Jangan judge. Tulisannya rasa. Jangan judge. Oke, jangan judge. Ada. Nih, di situ yang ini. Yuk kita masukin ini itunya. Udah tragis banget ya guys. Ini udah slow and soft gara-gara plastiknya. Terus dan ini squishy yang sebenarnya. Ini erit, ini sticky juga. Ya iyalah, erit pasti. Mana ya, ada tepung juga kok. Ini ada tulisan Ericorn. Aduh, tidak fokus. Ini ada tulisan Heart and Cute. So ya, ini pokoknya squishy-nya heart, tapi menurut aku ini cute. Next yang ke satu, aduh menjijikan. Ini yang hijau-hijau ini bekas kayak slime yang tadi. Ini menjijikan. Aku gak suka pencet ini gara-gara ini udah buluk, udah kayak potol-potol, udah kena slime. Gara-gara kena slime itu jadinya gak slow. Tadinya kan slow tuh. Udah tragis banget, efeknya udah tragis. So kita bawa ini tempat yang tadi. So ya guys, segitu aja video aku sekarang, dan jangan lupa like, comment, and subscribe, and share juga ya ke teman-teman kalian atau ke media sosial yang kalian punya. Dan jangan lupa follow my Instagram, ada di description box. So just keep on watching. Salah guys. Apa ya? Dan see you guys later.